National Highway 39 atovarpi adunghet Dilojon along APHLC asai kimi kangpupon. Pini Arkoi chiklo niphai 22 arni, lakha 22 Sarupathar constituency keparlo ingdeng throk APHLC Foundation Day mate song mesen me-etji aphan Sarupathar constituency ameipu Bapuram Terang ahin pen sitame arkliponlo. Lapen Bomun Mokan mesen pusi pherangke athengno nangthan pachinidun. Lapen adunthu National Highway 39 atovarpi adunghet Dilojon along APHLC asai kimi sitame ingpuponthu. Bangso asai kimi kangpupon along tiripi ameipu J I Kathar ahin pensi APHLC lama ingthurponlo. Lapen sem sitame J I Kathar arideng pensi phita ingtipponsi APHLC asai kimi ingpuponlo. Labangso along kachetongdun atum lake Bikram Hanse, Kursing Timung, Rita Kramsapi, lapen Sarupathar constituency ameipu Bapuram Terang lapen anparta ongdung APHLC asong along klembangpo klembangpi atum chetongdunsi mei ardi dojot pen ingniponlo. Bangso along tiripi ameipu J I Kathar ahin pen jumesen lam than tekangsi mei mesen me-et pen pachunponlonglo. Bokajan pen Lawrence Lekthe, Loti Kimi News, Karbi Anglong. Oh, si amen ke thapdun nangji puko. Nerkep an ta kali ne. Abinong ke nerkep an ta kali, throk an pu, January throk an. Anke throk arni itum amen chethapdun lote hala computer pen pini ne kaselam nerkep an nanglepo, lapulo je. Lamasi January throk an puko. Amat bang ingkir chek hana. Online pidun me pulo, amat bang online along ta ingkir chek. Bang chepere-etlo, amethang atum aphan ke bang amen chethapdun-etlo kado itum hala, itum keche atum an ke. Amat itum bang ke chethapdun vangvedet. Sarupathar angkang ke inglong aparte thoi si ke-ong, thoi si ke-ong seta non ilitum theklong, dak abang irrigation akam abang klem-o-edet lang, seta ladak Donsuri alangroi ke kahelo doi kali. Ante Donsuri alangroi pen seta ilitum irrigation, lift irrigation selamdet lote lapu lang kesungji akam avedetji apotlo. Ana sok jongsi tiki ke pulo tangte non ke sok ta ador sopik hangjang. Kechoji aphan jongsi ave pulote monit atum ason kaprek ke do seta ale avedetji. Lasi la sok katiki thekpikji aphan abang dak Sarupathar angkang ta klemvek nangji la. Lahelo neli ketheklong. Lapen constitution abang e bi, constituency abang e bi ke bihek. Bihek seta ilitum dak abang ke klem abang e, kam abang e klem pen ining isipet la Shyam atum ta do rokom dak ho, lapen rengma kali Kuki atum do rokom. La kado akhei atum pen anta chelangpet akam si klem nangji. Nelitum APHLC pulote Hills Leaders pusi pulo ko jo. Hills jasemet ke Hills Leaders atum an an, lapen tribe atum an an kachelangpetji aphansi dak klem nangji. Te la non non la neli pahavar along alam kedo sai aputhak nanglitum la APHLC pen kopi alamthe paklang dun ko? Laso alam ning oi alam, athema ilitum khei angbong, inglong akhei atum ke ong-epik hangjang. Laso angbong jongsi rengma pen Karbi pen kachelang un-e pu pirthe ha kecheng pen avepin lang. Seta non ke kapadokok chu 2013 aningkan pen lo la kapadok. La kapadok ke jok ta kali, lake Assam government police agent, Assam government agency atumsi lake keklem. Police atumsi keklem, lapen la along Bongo Sena atum do, lapen RSS atum do. La RSS Bongo Sena atum ke ilitum tribal atum alongle an kacherai-et longji aphan, tribal atum aning isipet papedo longledet nangji pu aphan loksi latum keklem. Lasi itum aphan nangpachechok nangpachetheng akam klemver titi. Kecheng ajir ding-olo ha, 1992 aningkan malom pen lo pusi pu ladak kedo. Neli ning kedo ateng ke 1988 aningkan ta dolo. La hala ke Kuki atum angbong, Kuki Hmar atum angbong. Seta la chethan aling seta la inglong arat atum angbong si pachechok pachetheng ver titi. Non het arjulonglo, Koilamati along, Khanari pu adim, rengma atum Karbi aphan kechok pusi pu. Seta neli pudamde, rengma atum ban neli chini, lake rengma atum a-ot kaheno le Karbi atum aphan kechok pu alam kali lake. Lake Bongo Sena, RSS, BJP atum akam lake. Tribal, Karbi lapen rengma angbong aning isi kapadodedetji aphan loksi lake keklem. Lasi ilitum lake chere peme nangji. Jong he seta ilitum tribe atum angbong ke Chomang tame, Garo tame, Khasi tame, Langlu tame, Rengma Naga tame, Kuki tame, Hmar tame, Thadou tame, jat atum pen, Shyam atum pen sita ilitum ke chebohong hedet nangji. Lahelo. Chum chinghon thek nangji. Anke non ke itum angbong chebohongpo, anke nangkerapdun kachekrong thu ke hala RSS Bongko Sena bang keche atum si nangkerapdun pu kachekrong titi. Hala nangkerapdun lote ajahak atum akhei aphan inghon muchotpo, ajahak akhei atum aphan inghon he muchotpo, anke itum aphan nangpachelang thu selet muchot. Ha Dimasa atum aphan ta itum aphan nangpachechok. Laso Bongko Sena RSS BJP atum akam lo, government atum ke la-an ta keklem. Ite la non nangkeleji la MP kele kap thak ke nanglitum la APHLC aso me ban kachesik. Nelitum keklem nangji an klemlo. Court pen memorandum kipi ke kroikre si nelitum court case ta klem nangkoklo. Kelang un-epo apot ta kali, poisa dopik khoros baret unpo apot ta kali. Seta court case ta klemlo, lapen nelitum paragraph 2 sub paragraph 7 ateng pen council election kapedo lapen voter list kaselamji aphan a-order ta High Court pen ta vanlo. Order akam ave abinong ke. Sixth Schedule alongsi do la. Seta la klemkledet la council atum MLA MP, ilitum a-MLA MP council atum klemkledet pen apotsi nelitum High Court along klem nangkoklo. High Court ta order ako pithulo, election kehai atum aphan, council election kehai, MLA, MP atum aphansi ketoi, nangtum selamnon pulo. Amat la alanglitum selamledet. Selamledet ante election thurdun nangpo, itum election pen haihe tik ke selamlelo, anke itum adet lapen itum akhei, itum alongle ke chepejok un-elo pusi ilitum election thurdun nangkoklo. Lasi non abatai ta election thu ke thurdunvekpo APHLC pen thu ke. Nanglitum lake ningbi nangnelo lake. Non nelitum India Alliance alongsi dolo. India Alliance kopulo kedo. Nelitum mathathe. Dodunji pu mathathe. Itum emethang ke emethang, emethang mane Ingraji pen pu, you should first be able to stand on your own legs. Di, nangmethang akeng along charjap un nangji lang. Laphan loksi nelitum klemlo. Nelitum keng along charjaplo, amat nangthekdun longlo, ba nangtum tir-ang he pulo jo. Hala Assam kedo opposition party atum anta nangpudunlo nangtum tir-ang. Congress atum anta nangpudunlo, Assam Congress atum ke dak Karbi Anglong mata nangpudunlo, nelitum arlo arlo pen ke-arjulo. Halatum anta nangkroidun. Lamasi nelitum aphan nanghangdetlo, chingki si nang itum pujo dei. Lasi nelitum ajahak atum ke nangpudun totlo, Congress dun-etlo. Congress lake dunlote lake ako kam klemthu un-edet le pule lale nelitum ta pu-an kilu doi atum ke like ho. La anle, lapu-an kilu pute la non ningkan throk throksi nelitum pu-an chibidukdedet pule. Ne pension apoisa an khoros lap akam det le ho. Lathu ke Congress along edundelo. India Alliance atum alongsi nelitum kedo. Apa alanglitum pulo, nangtum helo kangtangnei, nangtum le thurnon pusi kipu. Non amat ke, ako mo aphi ta lasi ningjepo. Atumi het ta lasi. Rahul Gandhi pen kachingki ahut ta, neliphansi second ke neliphansi nanghanglo, nangchingkitha. Theklong nanglitum na mobile phone along theklongle, nelitum ingni phrong te chingki banghini. La banghini chingki ke ako ta nelitum arjap phrong ta ako chingkilang. Hala abang e, hala ta klanglo bo di. Banghini arjap phrong ta ako chingkilang. Rahul Gandhi pen ta. Ta Rahul Gandhi pen chingkilo, alangli dokok apot haipo pule ili kamatha nangji kali. Pirthe ke hedi. Recho aphan, komatne aphan kachikisi chokpo pu alam kali, emethang si pangtang nai, lathu ke. Dai. Lasi to pu-ik tha. Lapen la non malom la rat atum akamanghu asonsi do, la nanglitum. Itum ke peklarbomlo. Peklarbomlo. APHLC, mohet ta ningjelo. Party pulote, party kapangtangji pulo tangte, halaso party along nephan nangparchohur nangji. Nangparchohur nangji, ne ingtangnei nangji, ne men klangdongnei pu ilitum chematha-nu. Party along pulote kadokave ta chehoman pensi emen do nangji pusi kamatha nangji. Amen kedoji ta itum party apilo, APHLC, ingtangpik labangsi keklem nangji. Nemen ne J.I. Kathar, nemen klangdong nangji pule ne kamatha nangji kali. Lasi ne pubom titi nephan la pohot narvak nangne. Ako ne arum si ingni ha, state si ne ingni ingtungte pu. Neli kaita pubom titi. Kopilo? Ne ingtang, ne inut ingtang dong amat. Hala kadokave nang-undundedet lote, ne party ingtang thek, ne party ingtangtedet lote itum election hai unji ma ante. Election hai undedet lote itum rat aphan, khei aphan klem unji ma. Longle itum longri cherai unji ma. La apotsi itum kamatha ke inut klangdong nangji puke itum matha nangne. Dei, lasi netum pulo party pen decision ateng pensi program anta en nangji. Alanglitum akaprek si enlo he. Tar mane alanglitum amen klangdong nangji pu abang le he. Hala abang ke. Netum a group atum amen klangdong nangji pu nak nak lo di kali, kali ma. Ajong hele netum kali pusita kalanglo kan dei yo. Di, la tu ke. Lasi lake jongsi nemen klangdongvek nangji pulote lake amethang a party chesengthudet nang, chesengthudet de te cheplangpelo lake. Athema non APHLC along nangdodun ingtungtedetlo ke. APHLC pulote party pulote discipline do nangji. Discipline pulote kopilo discipline puke. Discipline pulote disciple pu ahop alamthe pensi discipline pu kevang. Disciple pulote inut a leader along akaprek atum anke duntoi nangji. Hala duntoi atum helo disciple lo. Lasi helo latum helo discipline kipi nangpo. Ya. Nanglitum ahin pen la alangli, Kopusi kavedet jilang ma, non anta pule bisar alam ne Sersing Bey alam amen ningjejedet titilo adim ave pu pu me ma. Di. Ma General Secretary Sarkiri Rongphar amen ne ningjejedet titilo. Ba alangli ta meeting nangkedun anta paphichot amat alangliphan parchohur titi keklem kledetlo. Lapot adim avelo pupe le. Di. Kala Longvok kenapa petak nangli hem kopilo than? Neli ke pu-etlo ke Longvok ke netum a-program kali lake. Lake Longvok ke program lake discipline kave akam lo lake. Lake party APHLC kapiphukji akam lo. Nephan nangparchohur nangji ho pu alam abang lo ye. Lasi alangli ahok alam lo, nelitum chepekeng along ta pu-etlo. Meeting kedam ahut ke aron lo discipline ateng ke. Discipline ateng ke aron lo. La chief guest mane president abangsi meeting along kele paphisi nangji. Aron lo lake. Chief guest si kele paphisi nangji. Chief guest kelelo pulote meeting chengpo. Pen chief guest jongsi lam kaningje kejut lote meeting ta kejut lo. Lapu ke di ninghok ta. Kalang. Ma nanglitum thekdun long ma BJP along hala Sarthik Kramsa ke spokesman lo ke di. Hala tong aphisi keledunsi alangliphansi karcho titi ma kali ke di. Kali bo. Narju ta nangthak tame, kali ma kalang. Ha? Kali ke di. Sarthik Kramsa aphan aphrang archodet na, nangpeledun paphisi nang laphan archo si nang pu ke, pupe de ke di. Lake, seta halason videt titi, nelitum pulo, aphi nvang rong titi nangnelo. Amat vichenam titi kaita lapu ye. Mane alangliphan archo akaprek archo nang lapu ye. Mane ama amen klangdong nang enlo. Wa la president apar ta lasi klang munak nang pu yo ye lasi. Oh, sir. Lason pulote lake indiscipline lo lake. Hala solang poningje det ha, hala Rahul Gandhi. I aphan attack detlo. Atumi Jamuguri Hat along nelitum pulo lake Bongo Sena lapen RSS BJP atum akam lake. BJP kevardun cheng abang ta komatne Chakraborty pu la teke ne son akur pinak. Kopi akhei lo neke ne chinine tema. Seta amen lason pinak lasi nelitum kachini lake Bongo Sena RSS atum akam lake. Ya. Kejutsi. Lasi nelitum condemn lo lake. Lason ke athema dei, kopi apotsi condemn. Netum hala Rahul Gandhi aphan attack ji pulo, ba Bhupen Bora aphan attack lo, lapen ke Ramesh, ki ko Joyram Ramesh aphan attack lo, la apot Congress apot ne Congress aphan aman kipidun pu alam kali. Athema netum APHLC atum aphan nang attack lo ke son thakthak. Di? Kalang. Nang attack o nangtheng o lo ke police netum aphan. Laso BJP atum nangpetheng lo ke. Netum phatek ta do nanglo ke ante neli ta kachingkoi abatai batai lo ke nephan nangkangpei. Di, nangkevung, nangkesan abatai batai lo ke di. Ha, 8 mile along, 8 kilo pu majong ajo metheng tom a case. Halaso ahut ta non anta a case neli helo name accused. Name accused pu ke chinilo bodi. Jokta. Name accused pulote ta amen tok lor nangji. La neli men si tok lor lo. Neliphan non anta nang arrest ri. Nang arrest ke haihe thu ke, neliphan nang arrest lote, neli men ekdom klangdongji, pudang. Lasi neliphan amen apeklangdongdedetji aphan si neliphan nang arrest redet. A case ta non anta. Amat Angtong Ingti aphan arrest rong. Lapu alam kachomatha. Hala BJP, APHLC kapiphukji aphan. Lasi non ta ilitum aphan ta ko-an apisung lo. Son thakthak si hala Congress lapen akaprek netum, United Opposition Forum atum aphan ta non attack lo. Lake netum condemn lo. Athema netum nelitum aphan keklem ason thakthak si halatum aphan ta keklem lo ke. Lasi netum condemn dun nangkok lo lake. La BJP, Congress aphan keraidunpo alam kali lake. Kalau kejutsi, nanglitum APHLC amahang kethek pining aning deng throk plenglo. Labangso along nihang nijang pen amuluk an chetongji. Labang suri thomkep bake doji bo rokom. Muthe arnisi hetsi hala festival ke dolang, monit atum poisa khoros olo hadak, amatsi ako non ke Karbi le Inglong arat atum ke poisa ave ke di, arideng, la BJP atum chomatha contract ta pipedetlo, sakori ta pipedetlo, jat ta ho, avarsai pipedetlo, lapotsi ilitum kesunglo, lapotsi monit atum nangdun un-e, nangdun o ke un-edet ta thek. Seta la pura alanglitum itum aphan nang support pe pu abang ke kali he. Support ke support lo seta nangdun o-edet ta thek. Muthe la vote kipi abang helo kachiri nangji. Muhet ta ningjelo. Itum tribal atum amen ke voter list along kave dopik lang. Aphrang aron ateng ke arnivang ta ningkan arjon ta voter list amen chethapdun long. Non BJP atum ke bang pa chethapdun longle ingkir chek abang ke. Lahelo kaheno adim lo.